2018 азы Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕз ӕнӕкоммерцион куыстуаты рамбылдтой президенты гранттӕ, се хсӕн национ ӕрмдӕсныйӕдтӕ раздахыны программӕ. Проекты разамонджытӕ систой, нымӕтимӕ куыд архайын хъӕуы ӕмӕ цы локалмӕрзӕнтӕ раст куыд бийын хъӕуы, уый ӕвдыст кӕм цӕуы, ахӕм видеоӕрмӕджытӕ. Ныртӕккӕ та проекты фӕлгӕты аразынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, бацархайыны фадат та дзы ис 200 адӕймагӕн. Ахуыртӕ бабӕрӕг кодтон мӕхӕдӕг дӕр. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтон, уый тыххӕй радзурдзӕн дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕм зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты иууылдӕр. Ам чи ис, уыдонӕй нымӕтимӕ архайын уарзы алчидӕр. Ӕрмдӕсны къуымбил халгай ӕмбырд кӕны, арӕхстгай йӕ йӕ бынаты вӕры. Ацы куысты сусӕгдзинӕдтӕ куы зонай, уӕд саразӕн ис алыхуызон аив дзаумӕттӕ. Фӕлдӕхт ӕрцӕуы ӕмӕ та иннӕрдыгӕй дӕр йӕ афтӕ тӕнӕг гӕппӕлттӕй равӕрӕм ӕмӕ та йӕ бауайын кӕнӕм. Азӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй тӕнӕг гӕппӕлтӕ раст ӕвӕрд куы рцӕуой, уӕд та сӕ хъӕуы бауайын кӕнын. Ӕртӕккӕ заманы мӕнӕ ахӕм ис кусӕн дзаумӕттӕ. Раздӕр ӕй кодтой къухӕй, мӕнӕ йӕ афтӕ ӕртыхтой, афтӕ ӕртыхтой, мӕ йӕ код Мӕ мын афтӕ бауайын кодтой, бауайын кодтой. Ӕртӕккӕ та цӕмӕй нӕ куысты ахӕм бирӕ рӕстӕг ма хӕра, ма ахса, уый тыххӕй йӕм мӕнӕ мӕнӕ ахӕм кусӕн дзаумайӕ йыл ӕрцӕуӕм, цӕмӕй нӕ куыст тагъддӕр ацӕуа, уый тыххӕй мӕнӕ афтӕ. Мӕ кӕрӕдзи иттӕг мидӕг тагъддӕр ауайынц. Ӕрмдӕснытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ куыст тынг бирӕ уарзынц. Нымӕтын хъуымац фыццаг хатт йӕ къухмӕ чи райсы, уый дзы нал схицӕн вӕййы. Нымӕт тынг диссаджы ӕрмӕг у. Алцыдӕр дзы ис саразӕн. Сывӕллон хуыз куклатӕй райдай ӕмӕ хӕдзары дзаумайӕ фӕуы. Дзаума аразгӕйӕ хъӕуы алцӕмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсын. Фыццагӕй нывӕй куы рафтауынц, уӕд вӕййы тынг стыр. Сӕрыл кӕнынмӕ нӕ фӕбӕззы. Мӕ йӕ цӕмӕй ноджы фӕкъаддӕр кӕнӕм ӕмӕ бауайын кӕнӕм, уый тыххӕй та йӕ ӕруайын кӕнӕм къухӕй. Мӕнӕ йыл афтӕ ӕрхӕцдзыстут, мӕнӕ афтӕ уайын кӕнут. Нӕ республикӕйы ацы ӕрмдӕсныйад традицион у, кӕмӕндӕр у зонгӕ йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ, чидӕр та йыл ахуыр кӕны ныртӕккӕ, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр у цымыдисаг. Ацы куыстмӕ мӕ разӕнгард кӕны фыццаджыдӕр уый, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕхи къухӕй кӕй скӕнай, уый зӕрдӕйӕн ӕнцондӕр у, ӕхсызгондӕр. Дыккаджы зындӕрхуызон куыст кӕнын ӕмӕ ацы куыст куы фӕкӕнын, уӕд цыдӕр мӕ фӕлладдзинад ацӕуы. Ӕмӕ дзы тынг бирӕ ӕнкъарӕнтӕ райсын. Уӕлмонц мын вӕййы мӕ зӕрдӕйӕн. Стӕй мӕ алыварс чи мӕ хиуӕтты, уыдонӕн дӕр мӕ бон у сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Исты сын мӕхи къухӕй куы скӕнон, ме куы балӕвар кӕнон, уӕд уыдонӕн дӕр ӕхсызгондӕр уыдзӕнис. Бзарты Аланӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ проекты сӕйраг хӕс у ацы дӕсныйад фӕстӕмӕ раздахын. Кӕддӕр нымӕтимӕ архайын Ирыстон алы сылгоймаг дӕр зыдта, фӕлӕ хъыгагӕн, нырыккон царды рохуаты баззад. В этом проекте мы решили поговорить. Проект «Национальная школа войла кӕнын бантыст. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у стыр ӕнтыстдзинад. Нӕ архайджыты фылдӕр базонгӕ кӕндзыстӕм нымӕты сусӕгдзинӕдтимӕ. Архайджыты хсӕн ис уӕлӕмхасӕн ахуырады ахуыргӕнджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый та хорз у уымӕн, ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты фӕстӕ сӕ бон уыдзӕн скъоладзаутӕн амонын дарддӕр. Дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ахӕсдзысты майы онг, ӕдӕппӕтӕй уыдзысты дыууын. Иннӕ къуыри та фӕлвардзысты нымӕтӕй хӕдзарон дзабыртӕ аразын. Нымӕтӕй хуыд дзаумӕттӕ цымыдисаг сты уымӕн, ӕмӕ нымӕт цы къуымбилӕй аразынц, уый ласынц Германи ӕмӕ Италийӕ. Адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн сты пайда, уыимӕ ма дзаумӕттӕ 540 граммӕй фылдӕр нӕ ласынц. Пелиты Сабинӕ, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ.